Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung iwwer de Genre. Ass d'Wuert männlech, weiblech oder sächlech? Setz d'Wuert an déi richteg Kategorie. Merci Milena, Milena huet eis dës Übung geschéckt. Maja, dann hu mer hei also 3 Kategorien, männlech, dat ass e, en, de oder den, weiblech eng a sächlech ass e, en oder z. Kapp. Ech kombinéieren et ëmmer mat engem Artikel an engem Adjektiv, da weess ech, ob et männlech, weiblech oder sächlech ass. Well d'Wuert eleng Kapp, do fannen ech elo näischt, wat mer seet, dass dat männlech wier. Donc, j'apprends les mots avec l'article et l'adjectif, parce que le mot tout seul, je vois pas d'indice pour me dire si c'est masculin, féminin ou neutre. Alors, et ass e schéine Kapp, männlech, Hand, eng Hand, une main, Cousine, eng Cousine. Kand, e schéint Kand, enfant, Brout, deiert Brout, pain, neutre, Béier, gudde Béier, männlech, eng Duechter, weiblech. Frëscht Waasser, de l'eau, sächlech, Neveu, de klengen Neveu, Mann, de Mann, Réck, e schéine Réck, männlech, le dos, Kéis, gudde Kéis, männlech, fromage. Niess, la nièce, weiblech, Enkelkand, e léift Enkelkand, A, e blot A, un oeil, neutre, Botter, gudde Botter, de beurre, männlech, e Jong, dat ass e léiwe Jong, da soen ech och männlech, Mëllech, dat ass eng gutt Mëllech, déi frësch Mëllech, du lait, weiblech, Fra, bon, dat ass ëmmer weiblech, eng Fra, Taart, eng gutt Taart, dat ass och weiblech, eng Nues, dat ass och weiblech. Mäi léiwe Cousin, männlech, eng gutt Frell, weiblech, Ouer, klengt Ouer, l'oreille, Been. Säi krankt Been, Jambe, neutre. Kuch, gudde Kuch. Rëndfleesch, deiert Rëndfleesch, viande de boeuf. Meedchen, léift Meedchen, sächlech. Ham, eng gutt Ham, Jambon. Ah, Äerdbier. Jo, ech mengen do ginn déi zwee, ja. Dat kucke mer eis herno nach un. Äerdbier, Fraise. An dat si se awer elo mol all. Ma Äerdbier koum zum Schluss. Da kucke mer eis Äerdbier direkt un. Hat ech preparéiert. Also Äerdbier, weiblech oder sächlech. Weiblecht Substantiv, sächlecht Substantiv an de Pluriel. Äerdbieren, sou steet et am LOD.lu. Ech weess, do ass net jiddweree mat averstan, mee sou ass dat awer elo hei agedroen. De Genre vum Wuert Äerdbier, wann et am Singulier d'Uebstzort oder méi Käre bezeechent, ass sächlech. Ech hu gutt zeidegt Äerdbier vum Maart matbruecht. An deem Fall gëtt et keng Plurielsform. Wann d'Wuert am Singulier en eenzele Kär bezeechent, kann et weiblech oder sächlech sinn, Ech hunn eng Äerdbier giess oder Ech hunn en Äerdbier giess. An deem Fall gëtt et eng Plurielsform, et si schonn zwou Äerdbieren zeideg, et si schonn zwee Äerdbieren zeideg. De weibleche Genre ass haut méi gebräichlech wéi dee sächlechen. Donc on distingue si c'est la sorte ou si c'est un, un exemplaire de fraise. An dat anert, dat ass sächlecht Substantiv, jo. Dëst Joer war d'Äerdbier fréi zeideg. Ça sont les fraises. Bon, da weess ech elo emol nach net. Hei steet, de weibleche Genre ass haut méi gebräichlech. Souwisou, ech soen ëmmer d'Äerd, also am Pluriel meeschtens, ne. Da loosse mer mol soe weiblech. An da kucke mer hei ënne riets, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Patsch, an Äerdbier ass falsch, dat ass hei sächlech. Ok, dann ass et sächlech. Ech wëll. An dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.